Puila hangka ani bumong Soronjoy Deborma joto no khulumjao puila o phungni dibor jarao ini ang social media o phaimani hingkai ani bumong Soronjoy Deborma ani para hingkai Bansia ani buhan bumong hingkai ani buhan bumong hingkai Birmohon Deborma ini o social media ni through tei ani bahanok jog je sore hayang mani puila starting ni hoite ang sai khanare mani nongno sai khanare nen digi thangdong Angmani karon hangkai tini ani nogo je sompot tongturi je mal mata tongturi hati woi o je sore hayano naimani wo porsorok je chini chuktui chung naikha hangkai tini o Barsa Deborma abo ani hanok jug bo sore haya fasting mani hangkai bini lumbui bo doktor naijaka naijang mani pore kai bo bono doktor sai ro nin mo typhoid nei inga typhoid nei saman pore kai typhoid nei jeng typhoid ni saline rikha biti rok je doktor imani abono bono bai bono treatment khaika inga khaimani pore kai olokai bini bokrok sajago bokrok tisimia gongui tongo kai jeng taisa GBO thangai ayeng GBO thangai MRI khaika CT scan khaika অনেক কিছু খাই না খাতির বাবা হাঙ্গে বরক কাইছা जों ডক্টর রিপোর্ট করমান পরে খাই বরক সাও ইনি নিমো অতির বাবা ট্রিটমেন্ট ইয়া বরক সাও বাইরে থাঙ্গै ট্রিটমেন্ট খাইদে नै ইনকা जों যে তংকরি চিনি সম্পদ কিসা মিসা তংমানি আবো বাইনো जों বাইরে থালাইকা আনি বা বুফায়ং থাঙ্গবো বিন লাগিবো তে বিন বুকুमै থাং Acha je rugi engmani busuk bosor da gakana ke suddenly da bahai suddenly nongo je ko bisi balay ko 2-3 mas rokong na je rugi bemar kalai jagni ne hanok bo bahai student da na ki bo bahai bo poila student no bo women's college ngo graduate thayo abon pore khai bo ngo Tirpa University wa BA mone MA khaika MA khamar MA complete nka anga tak second time tak se bo MA khaijong mane double MA eng hota engkai bo BEd bo khaijong BEd ke last year bini mo tak last year kalaija pore tongte no ikomo je obostha hamyang mane modike no Omon bisingono muti suddenly bo omte bimaro kalaika kamu birat khan bagai angbo birat dukhonang kosto nang ngai tabo lukuni buskango ang koikdino subachu san ka lukurongno ngai iko ani sinija kolik tongo bin through ang solme dewa ani be ngo bahana juni photo rekha je ngo video bo rekha Engkai abo simia koikdin pore khaino ang nukha ani bahanok juni je obostha oksok khongnai je to pare lukurong thani sanmani borok laksuk jora chubai ni tongho aibo tongo borok rohaibo tongo kai haipano ang onek kotor kaisa bini je khorchoni bagai amount nang tong Gabon bagai lukurong no koyo anote bo kaham kai tubathung engkai abo simia te o koidino ang nukha 2-3 din sigang rok comment rok ang nukha engkai aro comment rok seja tongo mo AI basis nambu rok nai engkai te mo borok no rang khorjo khlai hudasi rokong sijak tong engkai ang aborok ang birat khai koyu lukurong no kian bahanogung ni barewo je prasana khaimansa khaidi haipono ang lukurong buskang koijawo ki bini barewo hamya komentar ready at least je janen mantei chuba jo khaidi haipono o je comment sinai rong no ang bong to sayang na glak haipono ang bong no koyu nung subai mantu maya tu haipono prasana khaidi nung mang khai ba kaham ko
je chuktei 10-20 taka je chuktei ekta phone ko duita phone ko chubadi haipono o comment rok karidi omona ang lukurong buskang koijau please ani mo koimung no accept khaidi amo je norok dun kunu kamane omo real gothana no please ano chuba ju khaidi ang sugya no Engko borong na ka ini bisingtei kerengnani hingkai bobokai kogdurok Hingkai ani bisingtei ang mai kerngani hingkai ani phone number hingkai 7629922458 aro contact khai ka hingkai ang bai kok semanan direct kubuya reng jo ni kubui ereng joto detail am bai message to tong leka hambai jo